Сэтинньи 11 күнэ 2022 сыл биһиги республикабыт автономията бэйэтин бэйэтэ бас билиммитэ, судаарыстыбаннас ылыммыта 100 сылын туолла. Бу манныттан биллэн турар Платон Алексеевич Ойуунскай сүрдээх улахан оруоллааҕын киһи барыта билэр. Биһиги эдэр эрдэхпитинэ уонна оҕо да эрдэхпитинэ бу Платон Алексеевич төрөөбүт күнүн онус чыыһылаҕа ылар этибит. Онус чыыһылаҕа бэлиэтиир этибит. Онтон кэнники олох бу кэнники 15 игин сыл курдук буолла буолуо. Сардаана Платоновна Юнская Платон Алексеевич кыыһа архивтан Платон Алексеевич бэйэтэ илиитинэн суруйбут биографиятын булбут этэ. Ол биографиятыгар бэйэтэ суруйбут илиитинэн мин төрөөбүт күнүм сэтинньи билиҥҥи календарынан сэтинньи 11 күнэ буолар диэн. Инньэ гынан онтон инньэтэ дьэ бу 11 чыыһылаҕа кини төрөөбүт күнэ бэлиэтэнэр буолбута уонна бу Таатта түмсүүлэр оччотооҕу буотун ырааттаҕа дии Людмила Богатырева, Николай Егорович Винокуров-Урсун, Валентина Бочонина игин курдук буолан сүбэлэһэн бараммыт бу төрөөбүт күнүгэр хайаан даҕаны памятнигар сибэкки ууруохайын буола уурар буолуохайын диэн. Ол иһин онно хайылы этэн тураллар 11 чыыһылаҕа 11 чааска 11 мүнүүтэҕэ сибэкки ууруохтаахпыт диэн. Көҕүлүүр бөлөх Таатта түмсүү аатыттан махтанабын. Онуттан бу киэҥ туттар убайбытыгар кини эһиилги төрөөбүтэ 130 сылын көрсө бүгүҥҥү сиэрбитин-туоммутун саҕалыаххайыҥ. Онуттан эһиилги сылга кини аата өссө үйэтитэн бу кини турар памятнигар тулатынааҕы болуоссакка даҕаны кини аатын иҥэрии курдук улахан боппуруостары сиэрдээхтик сөпкө туруоран дьоммутун-сэргэбитин бэлэмнээн үлэтэ хамнаста ыытыаххайыҥ биир сомоҕо буолуоххайыҥ диэн ыҥырабын оннуттан Бу кини улуубайбыт аата ааттана турарыгар, кэлэр көлүөнэлэргэ кини аата, үрдүк аата өссө үөһэ таххарын туһугар бу киһи кэлэн мустан турар дьон бары эппиэтинэстээхпит, бары онно үлэлиэхтээхпит. Улуубайбыт 130 сааһын туоларыгар өскөтүн үчүгэйдик тэриннэхпитинэ, үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ, бу болуоссат кини баамытынньыга баар, Кини аатынан бу биһи Саха театра баар, онон кини хайаан даҕаны Ойуунускай аатын сүгүөхтээх. Оннуктан Үрэххэ тардыһыы чыпчаал күүрүүтүн көрдөрбүт киһи бу биһи убайбыт Платон Алексеевич Ойуунускай оҕо куйуурдуу турар диэн айымньытыгар онно. Ол иһин ити фонданы тэрийбитим, ол тэрийэн баран Биэс сыл устата уоннуу оҕо, уоннуу тыһыынчанан стипендия туттардыбыт. Онон бу бүгүн мөлүйүөн аҥара буолар. Уопсай сууммабыт. Уонна салфетка тайанаммыт хайысханан туттаран иһэбит диэн үөрэбин. Так, Семенов Сергей, бааргын дуо? Сивцев Мишель, бааргын дуо? Бар, бар. Үөрэхтэр ситиһиилэри Убайым Платон Алексеевич Ойуунскай Алексеев Андрей. Бар эбит. Ситиһиилэри Киһи хара буол, Ойуунскай аатын ааттата тур. Онуттан сыллата дьоннор кэлэллэр, ордук элбэх киһи кини юбилейдаах сылларыгар кэлэллэр. Онтон бу быйыл үүнэр 23 сыл Платон Алексеевич юбилейдаах ыла буолар, 130 сааһын туолар төгүрүк сыла. Ол оннуттан эһиил манна арыы өссө киэҥник-куоҥнук. элбэх киһи мустара буолуо диэн саныыбыт. Баһыыбалар.